Ko Te Rāwhitiroa Bosch taku ingoa, ko te pūrākau taku kai. Ko te ruku ki tua i te mōhiotia, ki tua i te kitea. E hukea ai ko te kura huna. Te whakapapa. He aha tā Hana Tapiata tiro, tirohanga ki tēnei mea te whakapapa? Ā, te whānui hoki me te hohonu hoki o taua pātai me ōna whakautu, ā, engari kia whakarapopoto pea. Ā, he taumata ōna, ā, ko te whakapapa, ā, tātai whakapapa nei, ā, te hekenga ā-rangi ki Hawaiki, ki te taiao, ki te ira atua. ā, otirā ki a Io. Koira tētahi whenu ka taea te whiri, te raranga rānei mō te whakamārama i te whakapapa. Ā, hoki ko te whakapapa ā-tukanga nei, nō reira he whakapapa i noho ai tāua ki konei i tēnei rā kōrero ai, ai o tāua tūtakitanga rerekē, ā, hononga mahi whakaahua, kaupapa rerekē, ā, i tuituia ērā whenu kia tae ai ki konei. He whakapapa anō tērā. Nō reira, ki au nei he whakakotahi i ngā whenu rerekē, ā, i ngā awa rerekē rānei, e rere ai ki te, ki te roto, kei waho rā, ā, ki te moana rānei. Āe. Engari ko te mea nui ko ngā hononga, nē, tēnei mea te whakapapa. Ana, he aha koe i ruku hōhonu ai ki tēnei, tēnei kaupapa o te whakapapa? Ā, waimarie au i pakeke mai au i roto i te ao Māori, e ako ana nō hea au, ā, nō wai au, ā, nō reira i reira tētahi māramatanga i mua i toku whānautanga mai. Ā, kātahi poipoi au i, ā, i roto i tōku iwi, i te papa tākaro o Te Arawa, ā, i reira rātou, i o mātou i whakatinana i ērā kōrero whakapapa. Engari kātahi i tāria ngā tau, i pōhēhē au, ko Hana he, he kaimahi, he kaitākaro whutupōro, he kaiaka, ā, kātahi i whara tōku pokohiwi, i wehi taua tūranga mahi, ā, i te mea i pōhēhē au ko Ko Hana Tapiata ērā āhuatanga, ā, kāre i paku mōhio, i kūare au ko wai au mēnā kāre au te mahi, mēnā kāre i te tākaro whutupōro. Koira katoa tō ao i tērā wā. Koira taku ao, āe, ko Hana, oh, ko Hana Tapiata mehemea kei te pērā. Engari ki te kore ērā, ko wai au? Ā, kāre, kāre aku whakautu. Pātai nui tonu tērā. I tumeke au, ā, i āhua pōuri hoki i pērā te kino o te pōhēhē. Kei tūā atu taku tuakiri. Kei tūā, koira hoki te ingoa o te hōtaka nei, kei tūā, engari kei roto kē ērā whakautu, ko te whakapapa tētahi āhuatanga e kore rawa e wehe, ahakoa ngā tāmitanga, ahakoa ngā pēhitanga o te wā, ngā rautau rānei, o te raupatu. ā, he hononga whakapapa, ā, koia tō hoa matenga, ā, hoki ki tērā, ā, mō ngā uri whakaheke. Engari, ā, nō reira i au e āta rangahau ana ko wai au mei kore te whutupōro, mei kore ērā tūranga rerekē, ngā āhuatanga, ā, whakarākei i au ā-waho nei, ā, he ruku hohonu i roto i au anō, ā, ko te whakapapa i reira hei whakarauora i au anō. Mm, i te mea he mea uaua tērā te ruku ki a koe anō. Me te mea, i pai ki a koe tāu i kite nei? Kāo. I reira ētehi painga, ā, engari hoki ētehi āhuatanga, ētehi kare ā-roto, ētehi whakapono, ā, āhuatanga whakamataku rānei au, ā, he āhua tauhou ki au. I te mea i te pōhēhē ko te kaiwhutupōro, kaimahi rānei, hei aha te toenga, kāre i paku ruku, engari nā te wehenga o ērā hoa me ruku, kia mārama ai au he aha i pēnei ai au, he aha te whakapapa i tae ai ki konei, ki ēnei momo whakapono, nō reira ko te wetewete i ērā whenu Ā, nā te whakapapa au i ora ai. Mm. Ana, he aha, he aha ki a koe ētahi o ngā pānga o te whakapapa ki, ki ngā āhuatanga o tō tātou oranga, ki te kai, ki te noho tahi a te whānau, ki, ki te mahi? Mm. Ā, ki te whakaaro whakapapa nei, oh, koinei ētahi ōku ake wheako. Mm. Ā, tokomaha tātou mehemea kei te whakaaro mō te kai, Ā, ka aro ki te pūmua, ki te momona, ki ērā āhuatanga o te kai, ā, engari Anō hoki kāre i tino whakaaro i pēhea te tupu o taua kai, he aha tōna taiao, te tae mai i te pāmu, mai i te whare pūtaiao rānei, ki te toa, ki a tātou, he aha ngā ringa rerekē i pā ki a ia, he aha ngā mauri kua whiria ki taua kai i mua i te uru ki te puku, ki te waha rānei. Ā, ki te whakaaro pērā ka āhua Ka kite, ka puaki pea ngā karu, ā, te māramatanga hoki mō ngā hononga rerekē kei ō tātou oranga, kāre kore ki te tino aromatawai i ērā, kāre kore he hononga kāre i te pai ki a tātou. Ngāwari noa te karo me te haere ki Makitānara, ki KFC rānei, ki ērā wāhi nā te tere, nā te ngāwari. Nā te reka. Nā te reka hoki. Tētahi ōku hoa. Nā te ngāwari, engari kāre i te tino aro ki aua hononga whakapapa. Te mauri o te kai. Te mauri o te kai. Nā, kua ruku koe ki tētahi kaupapa kai i tēnei wā, tēnā kōrero mai. Āe, kei te whai au i ngā tapuwae o tētahi ōku kaiako, tētahi ōku hoa, ko Paora Te Hurihanganui. Ā, he whainga kai i kainga i ō tātou tūpuna. Nō reira, Kua toru wiki au e kai ana i te kūmara, te panana me te ika, me ngā kai nū, kokonati, me ētahi kai nō te ngahere. Haere anō kia kai manu, kukupa, kereru. Kāo. Kāo. Kāre anō. Pēhea rā te kiore? Kāre anō. Kua waimarie pea i tērā te, i taku rangahau kua mate kē ngā kiore i kawea mai ō tātou tūpuna. Te nuinga. Arā, arā anō ētahi kei tētahi moutere e noho ana, ā, ko rongo kōrero. Ā, ā, te, yeah, me haere atu pea. Engari, ko te, ko te tik, ah, haere te tikanga, ko taku, ko te take kua whai au tēnei rautaki kai, kia mārama ai au ki au anō, ā, mā te kai. Kāre anō kia pērā i mua, kāre anō kia pēnei ōku whakaaro mō te kai. Ā, hoki he hononga ki ngā tūpuna, he aha pea ngā wānanga ka toko ake, ka, ka pupū mai rānei, ā, ki te kai i ngā kai kainga e rātou. Ā, hoki ko ērā hononga whakapapa ki a Tūmatauenga, nō reira te orokohanga o te kai i tana whai utu ki ōna tuakana teina. Ā, āe, nō reira kei te, kei te pai tonu, reka tonu te kūmara i tēnei wā. He aha ētahi o ngā wheako kua, kua puta mai ki a koe i, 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 i roto i tēnei mahi? Ā, hmm. Atu i te hōhā pea ki te kai te kai ōrite. Ko te pai, ko te pai o te hōhā, tērā tētahi māramatanga kua tau mai, ā, tērā tētahi wā ahakoa kua hauora te nuinga o ōku kai i ngā tau kua hipa, ā, ka haere ki te toa, ka wānanga me hoko rānei, me kaua rānei e hoko i te tiakarete, i te ahikirīmi, i ērā momo kai, ā, reka rawa atu. Engari i te mea kei te mōhio au he kūmara, he panana anake, he ika anake. Tōtika atu. E, ngāwari, ka rite Kua whakawhāiti pea i ōku whakaaro mō te kai, i te mea koirā anake ngā kōwhiringa, ā, hoki kia mārama ake au i te whakapa, i tōku hononga whakapapa ki ērā kai. Kua kaha koe ki te ruku ki ngā, ki ngā wānanga, ki ngā kōrero mō te maramataka, mō ngā kaupeka o te tau, mō ngā wā rerekē. He aha ngā pānga o ērā kaupapa ki tō ao o ia rā, i a koe e mahi ana, i a koe e ngahau ana, aha raini? Ā, ko taku tino whai i tōku oranga ko te mārama he aha i pēnei ai au, ā, hoki mō tāngata rerekē, ā, engari ko te whai māramatanga mōku ake. Ā, mā te whakapapa ka mārama. Ahakoa he whai i ngā tātai whakapapa me te ako i ngā mātauranga o tātou tūpuna, me te whakatinana i ērā, ā, te whai i ngā karakia, oriori, mōteatea rānei, mahi ā-rēhia rānei, te uru ki te ngahere, ā, mā te ngana, mā te whakapae, mā te whakamātautau ā-kai nei, ā-kori nei, ā, e whakahohonu ake i tōku mārama mōku anō, ā, ko ōku wheako hoki, o ko ngā hua o ērā wheako, ā, kua ū ake au ki ngā kaupapa rerekē ka whāia e au. I te mea kei te mōhio au, āe, he kaupapa tēnei kei te tino, ā, whakapono au ki tōna painga mōku anō, ā, kāre kore he kai, ā, mā te marea hoki, oh, ko te tūmanako. Ā, kore e kāore. He hua ā, mā te marea, ā, engari ko tērā mōhio ki au anō, mā te, ā, nā te whakapapa. Taku mōhio ki au anō e pai ai taku para i te whenua ahakoa he aha te mahi. Mm. Ahakoa tau atu ki hea. Nā, kua kite i a koe e āta mātai ana i a koe, e, e āta aro ana ki tō ngao, kua, kua mōhio koe ināianei ki ō piki, ki ō heke i roto i te marama? Kao. Kua, kua, kua waia? Kao, kāre anō, kāre anō. Ā, kua rongo i ētehi, ā, I ētehi ōritetanga engari mō ngā wāhanga o te tau, nō reira kāre kore ka rerekē te ngao, te aro ki ngā mahi i tēnei wā o te tau, te kōanga ki tērā o te raumati. Ā, he āhuatanga Māori tērā engari ki au nei nā te Pākehā o tātou whakaaro, kua pōhēhē ai ko Whiro ka pēnei, ko Rākaunui ka pēnei, ko Tamatea, ko Tangaroa. Ā, Ki au nei he momo karo anō tērā, i te mea kāre te tangata i te whai tōna ake hononga ki te taiao, he aha te whakaawe o te taiao i a ia, engari kei te whai i tērā, ā, he tīmatanga pai. Āe, engari he mahere tonu kāre i te whai hononga ki a ia anō nei. Mm, āe, kei te hāngai pea rānei mō tētehi o ērā, ā, wāhanga o te tau, engari mō te marama kei te heke mai, ā, kua panoni anō nā te rerekē o tērā, ā, te ngao o te taiao, te whakaawe hoki i a tātou. Ana, inā rā te nui o ngā tohu hei ārahi i ngā mahi a ngā tūpuna, nē, maumahara ana au i ngā kōrero a Wiremu Tāwhai mō te wā whakatō i te kūmara, ka tatari ki te tai whakakī o, o te, o te rākau nui rānei, ā, o ngā pō Tangaroa rānei, i taua kaupeka o te tau. Nō reira, ko te, ko te wā o te tau, ka, ka tirohia ngā whetū, ko te wā o te tau, ko te marama, tae noa ki te wā e tai, taupari ana, ā, koira te wā whakatō i ō kūmara, nō reira, me aro ki ngā momo tohu maha, nē. Mm. Ā, kāre kore kei te hāngai hoki ki a rātou i Te Tai Rāwhiti rā. Kātahi hoki ko, āe, ko Te Tai Hauāuru, ā, ko Te Tai Pounamu kei te rerekē o rātou tohu. Ā, ko te ātaahua hoki o tērā. Āe, ehara i te mea he maramataka, oh, koinei te maramataka, he maramataka mō ngā rohe rerekē, mō ia tangata anō hoki, nē? Me, me aro ki ō pānga ki te maramataka. Mm. Āe. Ka pai. Nā, kua, kua tino puta te, te rongo mō, mō āu kōrero i te pae pāpori, ā, me, me tō mahi tuhi pukapuka anō hoki. Engari, kua kite kua, kua āta ruku koe ki te mahi i ngā, ngā kiriata reo Māori, hei kawe i ō kaupapa, ā, hei kōrero i ērā momo wānanga. Ā, ko pēhea ō, ō wheako? He aha ngā akoranga i puta i ēnei mahi? Auē, ko te whakamā tētehi, i te mea ai poipoia i te reo Māori, taku reo tuatahi i te kōhanga reo, kura kaupapa Māori, engari i taku wehe atu i te kura kāre anō kia whakawhanake tonu i taku reo. Ā, kua whakamā au ki reira, engari Ā, koira tētehi, ā, ko te patu i tērā whakamā, Koia, tētehi atu. patua. Ā, hoki, ā, nā taku waimarie i pērā taku tipuranga, ko te nuinga o aku mahi, o aku mahi ināianei he whakahoki atu ki tērā puna i ngā taonga kua, ā, whakawhiwhia nei au, nō reira, he Tokoiti kei te whai mai aku kōrero i tēnei wā ki tērā ao pae papori, ā, ki te taea e au te whakaako i ētahi, kaua ko te reo anake, engari ko ngā māramatanga rerekē, ngā whakaaro Māori rānei, ā, he akiaki, he whakamahana i tērā, ā, i tō rātou ako i ērā āhuatanga o Ngāi Tāua, ā, koira tāku ki te kaupapa, hei tautoko i te kaupapa. Āe. Nā, tētahi o pōhi tuatahi e kōrero ana mō tō tū Māori i, i te ao nei, nē nā. Koirā, i, i tino, tino hora me he urutā tērā, tērā pōhi, nē? Te āhua nei, me he urutā. Āe. Ā, nā, i Ahitereiria au e noho ana i taua wā. Mehemea ko te whitiata ōrite. Ā, i tae mai taua, ā, te whiu a tētehi, ā, ā, Pākehā kē tō āhua. Nē, nō Aotearoa he Māori koe, nē? Ā, Me te kore whakapono ki a koe. Me te kore whakapono. Ā, i tumeke au ki ērā whakaaro, ā, me pēhea te āhua o te Māori, ā, kāre au tino rongo i ērā kōrero i konei. Ā, nō reira i tīmata taku tuhi. Ā, te nui o ōku tuhinga, ōku pōhi, he, he pērā tōna, te tīmatanga, he whakautu, ā, i ēr, i te kūare, engari kātahi whakawhiti atu i aua kōrero. Engari, ko taku tino whai ko te Māori o ngā Hari te whakamāramatanga engari te take he kūare ērā momo kōrero, ērā whakaaro. He aha i kūare ai tērā momo whakapae? Āe, nō reira i whai i ngā, i kōrero mō te kawa, mō te hekenga ā-rangi, ko te hononga whakapapa te mea nui, kaua ko te tae o te kiri, ērā āhuatanga. Ko te mau moko kāre rānei. Āe, āe, he kirimoko rānei te Māoritanga, āe rānei, kāo rānei. Āe. Nā, kei te puta tonu mai wērā momo kōrero kuare, wērā momo nawe kupu tāunu ki a koe hei, hei kaupare māu i tēnei wā? Kāo, kāre i tino rongo mō te Māori, kāre rānei, engari ka tae mai ētahi kōrero, āe, atamai koe, ahakoa tō Māori, tō whakapapa Māori, Tērā koira te momo nuinga, kōrero. āe. Ā, te pai hoki o tō, te taea hoki o tō reo Pākehā, ahakoa Māori koe. Tō pai ki te mahi tēnei mahi, ahakoa he Māori koe. He aha tō whakautu ki a rātou? Ā, e ai ki te horopaki, Āe. Mehe, me, mehemea he ngao tāku hei whaka, hei whakaako, Āe. ā, koira hoki tētahi ōku tino ngana ā, ki, i ngā pōhi rerekē, i te, i ngā kōrero ka tukuna e au. Ā, ko te nuinga ka whiu i ērā momo kōrero he kūare, ā, ehara nā rātou te hē, he whakapapa kei reira, Āe. ā, i whakaakona ērā āhuatanga, ērā whakapono ki a rātou, ā, he. He tūranga tāku hei whakaako. Nō reira ahakoa taku pirangi. Kore pirangi raini. Kāre rānei, āe, ka whakatau au i au anō kātahi, ka ngana te wānanga i tō rātou taha, he aha i pērā ai ō rātou whakaaro, ā, Me te, āe, tāpiri i taku rua hēneti ki taua puna. Nā, he aha kei te, kei te āpōpō mōu? Kei te, kei te whakaaro he, he, he rautaki āu, o kei te rere rānei i runga i te ia o te wā? Hmm. He pukapuka anō, he, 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 he kiriata mm. anō. Mm. Ai, he pukapuka anō. Uh, kei te whai ngā tapuwae uh, tētahi hoku tino, a Troy Kingi. Te man. Ai, oh, kei te, te kei taumata. Ngā, ko ia te taumata. Ai. Engari, uh, ko tāku ki au anō, he, kia rima ngā pukapuka i te rima tau. Oh, ka pai. Uh, kua puta ngā mea, ngā pukapuka e rua. Ai. Uh, nō reira, uh, kua rua tau hoki. Nō reira, Me tere tuhi i te toenga me te whakarewa i ērā atu i ōna teina. Engari hoki, ā, he, ki au nei, kei te piko te awa, ā, kei te rerekē te ia o te wai a ngā rā kei te heke mai. Kei te hūnuku, oh, ka hūnuku au ki Te Waipounamu. Ui! I te mutunga o te marama. Ka whai i te aha? Ā, he tūranga mahi kei reira. Ā, kāre i te tino mōhio ki ngā pitopito kōrero engari he pai. Āe. Ā, he tautoko, he whakatairanga i ngā pūkenga o te Māori, o te marea ki te ao o te rorohiko, ki te waihanga, ki te ako i ērā āhuatanga. Ana. Pea. Kāre i kaha pānui i te, i te kirimana. Hoi anō, kua puta mai, ka haere koe. Ana, he nui tonu ngā maunga kei reira hei, hei piki māu. Āe, he tātai whakapapa rerekē. Āe. Ā, kāre aku hononga whakapapa ki tāku e mōhio nei i raro rā. Nō reira, he āhuatanga rerekē tērā i te mea kua rua tau au i te kāinga, ā, nō Te Arawa, whakapapa, ā, koinei te whenua o aku tūpuna, nō reira kei kua pai, kua haumaru, ā, tōna ngāwari nei taku noho i te kāinga, nō reira he wero ka tika kei te heke mai. He aha ngā momo whakawai, ngā tairo, ngā, ngā wero ka pā ki a koe i a koe e whai ana i ēnei kaupapa āu? Ko tētehi, kāre, maha noa nei, ā, ko tētehi ko taku pirangi mahi ngā mahi katoa. I te wā kotahi? Āe, ahakoa te aha, i ngā wā katoa. Ā, ko te tautoko i ngā kaupapa rerekē, ko te mahi i aku ake mahi, ā, ko te. Noho i te taha o ōku hoa, te tautoko i a rātou, ā, kātahi ka muia e ngā taumahatanga rerekē, ngā mauri rerekē o ngā kaupapa rā, ā, ka pokea e te mahi, kātahi, ā, e kore au e paku ngana, e tē taea te paku mahi tētahi mea. Mm. Nā te kī rawa o tērā. Pau te kaha ki ngā, ngā mahi katoa. Ai, kua hora rawa, ā, tē taea te whai i ngā mahi katoa, ahakoa te hiahia. Mm. ā, nō reira, ko te ako ki te, ā, kāre te mōhio mehemea he āhuatanga Māori tērā, i te mea ki te whakaaro ai mō tātou tupuna, i tino ū rātou ki a rātou mahi, Ahakoa kua rerekē ō tātou oranga ināianei, engari, ā, i tēnā, i tēnā tōna tūranga, hei tautoko, hei whakatā, hei whakapiki ora rānei, ā, kāre i te tino kite i ērā āhuatanga ināianei, ā, ko ngā pēhitanga rerekē, ā, ā, ērā taumahatanga. Tērā momo aro pū i tērā wā. Kotahi te mahi i te wā kotahi, ka aro ki tērā mahi, ā, oti noa, tahi ka huri, engari tēnei ao hurihuri nei, arā kē ngā, ngā whakawai, ngā, ngā kaupapa hei kawe mā tātou, nē? Āe, āe, ā, ko te hiahia hoki ki te, ki te tautoko, ki te manaaki, tērā he āhuatanga Māori, engari kia, kei mate tātou i te kaha tautoko i a tātou anō, oh, ki te tautoko i tāngata kē, i kaupapa kē, ā, ka mate tātou ki reira. Mm. He aha tō rautaki? Ko te nuku ki te Waipounamu. Ko te oma. Ko te oma atu. Ā, kāo engari ko te whai wā kia, ki te noho puku, kia wānanga ai he aha tāku e tino whai i tēnei wā tonu, mm. he aha ngā hononga rerekē, he aha a ko wai mā ka tautoko mai, he aha ngā āhuatanga ka whakawai, ka whakapōrērea, ka whakakōtiti i taku whai i tērā. Ā, kia mārama au ki tērā, he ngāwari te, te kaupare, te karo rānei i ngā tono, i ngā kaupapa rerekē, mm. me mea kāre i te hāngai ki tāku e whai nei. Ki tō aho matua mm. e whai nei koe. Engari ki te kore mārama, ka tē taea te whakarite ā, i tērā rautaki. Mm. Ai, kei te pai, ai, ka haere atu ki konei, ai, ka, ka uru ki tērā kaupapa, ka kawea tēnei, ā, kātahi kei Ā, ko te rā mere, kua pokea kē, kua kikī kē ngā kete katoa. Nā, tētahi, tētahi mahi whakapiki wairua, i noho tahi koe ki tō kuia, te āta kōrero ki a ia, he aha tētahi o ngā tino taonga, atu i tō ngana ki te whakahua ko koe te tino o ana mokopuna, he aha tētahi o ngā tino I puta hei, hei kōrero whakamutunga mā tāu. Oh, i te wā i weto ngā kāmera, i reira i puta mai. Ko koe te tino. Koe te tino kao. Ā, engari, ko tōna kōrero mō tōku koroua. Mm. Kāre au tūtaki i tōku koroua, i mate ia i mua i tōku whānautanga mai. Engari, i, i pātai atu au, ai, pēhea tō kōrua tūtaki? Katahi, a, me he tamaiti anō mm. i hoki, uh, ahakoa i hoki ngā mahara, ko tōna katoa i hoki ki te mm. wā i, o te āhua nei, ki te wā i tūtaki rāua. A, i te pahi, ia, ko tōku koroua tērā i haere mai i Tauranga ki tētahi hui te tū i konei, uh, i reira te tūtakitanga tuatahi. Ā, ko tāna hoki, he ono tau rāua e noho ana hei hoa i mua i tō rāua piri tahi hei whaiāipo. Ā, i kāre i paku mōhio i tērā, kāre i tino mōhio i ērā momo kōrero mōna, mō tōku koroua rānei. Anō, ai. Nei, mā roto i ana kōrero ka āta tūtaki koe ki tō koroua. Mm. Ai, ai. i rei, yeah, mā te kuia e yeah. mārama ai, e mōhio ai ki a ia. Ka pai. E, he mahi nui tērā kia toro atu tātou ki ō tātou kaumātua kuia, nē? Mm. Te āta noho tahi, ā, toro atu mō ngā tini akoranga. Ai. Ai. Ai rawa atu. Ā, ko tētahi atu mena i wā tonu, ā, ko tōna Ā, he Karaitiana tōku kuia, engari kāore ōna uri whakaheke, ki taku mōhio, kāore mātou ko ōku whanaunga, te nuinga o ōku matua, whaea kēkē, ā, kāore i te whai i ōna tapuwae ki te whare karakia. Nō reira, i puta hoki ērā wānanga, ā, i te mea, ki au nei tokomaha tātou ka whakapae, ā, kei te pēnei ngā whakaaro o Te Rāwhitiroa mō, mōku, mō tēnei, mō ēnei āhuatanga rerekē. Engari, tae atu ki te wā ka pātai, Nē, kua kūare kē. Kātahi koe ka mōhio, ē. Āe, kātahi ka mōhio. Ā, nā tana kaha whai i a Ihu Karaiti, um, āe, pirangi au te mōhio, he aha ōna whakaaro mō tō mātou kore whai, kore haere ki te whare karakia. Ā, i pai ngā kōrero i puta. He aha tāna? Ā, ko tāna, ā, ko ia tērā ka haere ki te whare karakia, koira te mea nui. Right. Ka mātua i tērā. Koira. Kua wātea koutou kāre he taumahatanga ki a koutou. Ka pai. Ā, ko tāna he karakia, ā, kia korowaitia mātou ki te aroha, ā, koira te mea nui ki a Kia muru i ō koutou hara. Ā, koia tērā. Ā, ā, me mihi ka tika ki tō, ki tō kuia. Mm. Ā, e mihi ana ki a koe mōu i whai wāhi mai ki, ki te noho tahi ki, ki te kaupapa nei o Ki Tua, ā, me te, me te tuku atu i te kaha mō ngā tini mahi kei mua i a koe, mō tō haerenga atu ki Te Waipounamu, ērā kaupapa katoa. Tēnā koe. Tēnā koe. Kia ora.